ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda, tentu perlu kal kita tetap ngaloken Kata Dibata, si ningetken kita, si mpegegehi pusuh peratenta, gelah banci terang mata kinitekenta, i bas kita ngaloken ras ncibalken Kata Dibata i bas perbahanenta si tep-tep wari. Mari kekelengen kami kerina, i bas kami mpeseh kata enda, sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda nerangi perdalanen kegeluhenta si tep-tep wari, si pesikap ukurta si dahi Tuhan i bas pertotonta. Kami reh ngataken bujur, Tuhan, ras kami reh man bandu, ngendesken kerina kegeluhen kami, gelah erlayas kerina si payo sialoken kami i bas Kam nari, gelah banci iupayaken kami, idalanken kami i bas geluh kami. Bereken kengasupen erbelas erpalasken kata si ipeseh kami i bas channel YouTube kami enda. Pimpin kami ras berekenndu kuasa si rehna i bas Kam nari engkuasai geluh kami. I bas Kristus enda mpertoton pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kam kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas Minggu Budaya si pemena i bas minggu enda, erpalasken kitab 2 Raja-Raja pasal 17, si menjadi bahan perenungenta ibenaken ayat 34 seh ku bas ayat 39. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Adatna si ndekah e tetap denga idalankenna seh wari enda. La ia nembah man Tuhan, janah la iikutkenna perentah-perentah si iberekenna man kesusuren Jakup, si igelarina Israel. Tuhan enggo erpadan ras kalak Israel, janah enggo iperentahkenna, "Ola sembah dibata-dibata si deban, ola erjimpuh man bana, ola tami-tami ia, ola bereken persembahen man bana. Ikutkenlah Aku, Tuhan si maba kam ndarat i Mesir nari, alu kuasa ras gegeh si mbelin. Harus maka kam nembah mungkuk man bangKu ras nehken persembahen man bangKu. Harus maka tetap iikutkenndu undang-undang ras perentah si Kusuratken man bandu. La banci isembahndu dibata-dibata si deban, janah la banci ilupakenndu perentahKu ras kam. Harus iikutkenndu Aku, Tuhan Dibatandu, Kupulahi kam i bas musuh-musuhndu nari." Cibarendam palas perenungen i bas wari Minggu enda, 2 Raja-Raja 17 ayat 34 seh ku bas ayat 39. Janah si menjadi tema i bas minggu enda kekelengen kami kerina, tetap ikutken undang-undang Tuhan. Syalom ras mejuah-juah. Guna tetap ngikutken undang-undang, megati sada hal si erbanca mberat kal akap manusia ndalanisa. Labo banci tetap ikutken undang-undang Tuhan e, nina ka deba. Sebab kita nggeluh i bas doni enda. Manusia nggeluh i bas doni enda melala kal si mengikat kegeluhenna. Salah sadana emkapen uga nggeluh sebagai manusia yang memiliki budaya. Sebab budaya e enggo jadi sada bagin si cukup mengikat kegeluhenta, apalagi enda iperhadapken ras kegeluhen kalak si erkiniteken. Kegeluhen sebagai manusia yang memiliki budaya. Megati budaya e erbahanca kita tidak setia, bahkan la tetap kita mempraktekkan hidup guna ndalanken undang-undang Tuhan. Tapi i bas Minggu Budaya enda, tentuna labo ditoleransi ketika budaya itu membuat kita jauh dari Tuhan. Tapi budaya e menggiring kita, gelah banci budaya e me sebagai sarana ingan guna banci mpetandaken Dibata i tengah-tengah doni enda. Orang yang beriman memiliki budaya, ras pe kalak si erkiniteken e harus ncidahken maka banci budaya e me sebagai dalan guna banci ncidahken kiniulin cara Tuhan mpekena-kena kita nggeluh i bas doni enda. Jadi tole, terdauhen mari kita belajar ngikutken uga kita manusia yang memiliki budaya, yang memiliki kebiasaan-kebiasaan si enggo iterangi alu Kata Dibata, si mengubah perilakuta ras kebiasaan e menjadi satu hal, menjadi hidup dalam kebiasaan baru, emkap pendalanken peraten Dibata i bas kegeluhenta. Adi sinen i bas bahan perikopta si menjadi renungenta, Kitab 2 Raja-Raja, pasal 17 ayat 34 seh 39. I jenda ibereken sada gambaren uga kegeluhen bangsa Dibata sanga ia itaban ntah pe ibuang ku Asyur. Tentuna pembuangen ku Asyur enda seh ku bas daerah Samaria. I bas Samaria enda pe melala kalak si tading i je guna banci ndatken sada perbahanen kegeluhen si ncidahken perubahan kegeluhen si perlu ipekena. Erkiteken kai? I Samaria tentuna terjadi i je ngelakoken penembahen-penembahen man dibata si deban. Janah i bas Samaria enda ntah pe i bas bagin Israel Utara enda, melala kal i jenda terjadi perkawinan campur antara Jahudi ras bangsa si deban. Seh maka budaya pe enda enggo terjadi percampuran ras perubahen, seh maka kesetian man Tuhan pe terjadi percampuren, seh maka melala kalak si tading ntah pe ibuang ku bas Samaria enda melakukan penyembahan-penyembahan kepada Allah ataupun ilah-ilah lain. Jadi adat si terjadi i bas Samaria ntah pe Israel Utara enda, kerina enda adat ntah pe orat nggeluh si la ngena ate Dibata ilakokenna. Kawin campur ras cara ersembah enda enggo berbeda kal ilakoken kalak si tading i bas Israel Utara ntah pe Samaria enda ras kalak si tading i Israel Selatan. Jadi, persinget si ibereken man kalak Israel ntah pe si tading i bas wilayah Israel Selatan enda tentuna ula kam bagi kalak Samaria. Sebab kai? Perlu ingetndu janji Tuhan. Perlu ingetndu perentah Tuhan. Kai kin perentah Tuhan e? Ibabai kita mulai dari ayat 35. Ola sembah dibata-dibata si deban, ola erjimpuh man bana, ola tami-tami ia, ola bereken persembahen man bana. Enda larangan si ibereken man bangsa Israel, erkelang-kelangken imam-imam si ningetken bangsa enda, gelah banci bangsa Israel, baik utara ataupun selatan, bangsa enda tetap kembali kepada jalan Tuhan. Meninggalkan kerina kebudayaan si la payo i adep-adepen Tuhan, ngikutken undang-undang Tuhan ras tetap ukurna ngaloken padan Dibata enda, ras kai si iperentahken Tuhan enda wajib iikutken bangsa enda. Erkiteken kai dasarna? Enggo leben pernah ialoken bangsa enda mulai dari nini-ninina Jakup, bahwa bangsa Dibata enda dipelihara oleh Tuhan, iarak-arak oleh Tuhan, dibebaskan oleh Tuhan, enda teridah sejarah ndarat i bas bangsa Mesir enda nari, kerina enda anugerah Tuhan enggo ialoken bangsana. Artina, ula nari min bangsa enda terjebak oleh penyembahan dibata-dibata si deban. Harusna min bangsa enda patuh ngikutken undang-undang Tuhan e, sebab enggo pernah ibegina sejarah mengukir bahwa Tuhan engkelengi ras ngarak-ngarak bangsana enda. Bahkan sampai ke tanah Kanaan pe bangsa enda diizinkan oleh Tuhan, adi bangsa enda setia dingen patuh ngikutken undang-undang Dibata. Jadi kai tuntutan daripada firman ini disampaikan kepada bangsanya? Ayat 39, harus ikutkenndu ras harus kam patuh. Gelahna kai? Gelah bangsa-bangsa enda ibebasken i bas musuh-musuhna nari. Kekelengen kami kita kerina. Kita nggeluh sebagai manusia yang memiliki budaya. Tentuna, budaya si lit i bas kegeluhenta enda pe perlu selalu diingatkan dan diterangi oleh kebenaran firman Tuhan itu. Sebab la sigejap i bas geluhta, bagi kai ituriken i bas kitab Jakup pasal 2 ayat 1 seh 4. Budaya sebagai biak kegeluhen, emkapen megati kita encibalken biak enda enggo jadi satu hal kebenaran. E maka i bas kitab Jakup pasal 2 enda, uga biak rayo-ayo si kin enda labo ngena ate Dibata E maka pedauh bas kita nari, e munculken i bas kitab Jakup pasal 2. Megati biak rayo-ayo kita pe kalak Karo, biak si bagenda rusur denga terjadi. E maka rusur i bas kerja-kerja kai kataken ula nendu ayona, nen pingganna. Artina enda gelah ula kita si nen ise si man layanenta e. Tapi kai si ibutuhken kalak si nterem e lah bereken. Ula erkiteken e kade-kadeta makana sisungkuni kai keperluna, silayani dia dengan baik. Tapi kai si ibutuhken jelma lah sibereken. Enda me ibabai kita nggeluh. Orang yang beriman dan memiliki kebudayaan e sendalinen payo sidalinken i adep-adepen Tuhan. Bage ka pe adi sibandingken ras Markus 7 ayat 7. Jelas sekali kritikan yang diberikan kepada orang Parisi. Gelah ula mbereken pengajaren e tempa-tempa ini adalah bersumber dari pengajaren Tuhan. Tapi teridah i jenda, pengajaren si ibereken kalak Parisi enda, enda pengajaren si papak i adep-adepen Tuhan. Jadi, i bas kegeluhen kalak si erkiniteken pe, banyak sekali peluang yang bisa erbahanca kita nggeluh papak, si ikutken kebiasan doni. Tapi kata enda mbabai kita kerina kekelengen kami. I bas Minggu Budaya enda, kita diingatkan dan digiring tetap ngikutken undang-undang Tuhan. Lit pe kebiasan ras pe kesemalen geluh, si kin enda la payo i adep-adepen Tuhan, harusnya bersama-sama kita kerina mpekena si la payo e jadi payo perdalinenna bagi si ngena ate Tuhan, ras enda jadi sada perayaken kalak si erkiniteken. Orang yang beriman memiliki budaya harus enda me sarana ras prasarana si pakeken ncidahken si payo, si mehuli, si ngena ate Dibata i bas kita ncibalkenca i tengah-tengah kegeluhenta kerina. Enda me kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngikuti kebaktin Minggu i bas wari enda. Selamat beribadah, selamat ngelakoken ras ndalanken ras ngikutken undang-undang Tuhan. Tuhan Yesus si memampuken kita kerina, ras Tuhan Yesus memberkati kita. Ertoto kita. Kami ngataken bujur, Tuhan. Erlayaslah ban kata Dibata e ialoken kami ras idalinken kami, gelah malem kal ate kami ngikutken undang-undang Tuhan si nerangi kegeluhen kami, si erbahanca i bas kami ncibalken diri kami, reh payona kami baik i bas perbahanen kami, bage pe pengajaren si payo ras idalinken kami payo i adep-adepenNdu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.